basket dabarma State Children Home for Tribal Boys Amprani ang barja manjak belai tini wati phaijak sal haipano chini kapal belai kusung tai tamni hindingkai chini orphanage home no nainan bagai tini All Tripura Tribal Media Forum chinaro faisok paikya tai chini borom gonang edisini executive member Mujang Komol Koloi Sarbo chinaro paikya hai chini je Chwrai rok bai gobang ma kok saka buaro saka khub kaisa kok dalai khena hamjaka abo unke sudu chung education khaikai simi bongya doctor engineer je kono professional line je saban chung chakripan khaiton abo simi kai bongya moral values abo no bobisi importance rika tamni hinikai chung mo hai salo tabukni modern irabo chung sini society o gobang manugo je bebak gobang ma post hol khai tangphano borok bongni puma bu farang no naiya ar sini Chwrai rokno je moral values rokno je sirimani bagui belai ke chini yam sarna ang hambai te abo khani hamjak maya paru tai chini media chini takuk sona bo belai ke hambai maya paru asuk haksal kolokma lama wati phano borok tini chinaro phaikya chini Chwrai rokno hamjak mungrika sirika media ni importance tamo obrok saikna hambai hambai जों All Tripura Kogrok Media Forum जों तिनी नर जतन साइमानो World Press Freedom Day o salno rok sawai chini bakhawo gobang ma wansukma khatungma khakama tongo abo haini bisingo taklai जों forum motha khalaimani chini Tripura saje koktoma thunai rok khanchang lainai samung tanglaimani bisingo pano tini o salkatal salo kaisa wansuk laikha je phadi bakhawo chini bahaike tongthumung reiman lukorok no जों सालब्रमो लुकुरगनि गाहाम हामिया कक्तमा थुमो मा सालायो मा पिरलायो फियाबा अमहाय जरावो अमहाय रगनि लुकुरगनि सामो बासावन जे बरक रक ताबुकबो थिनांनो आसावैनाय बरक चाना मुसुङो हामना मुसुङो रोंना मुसुङो सिना मुसुङो बरनो फाजिसों जुबा लायानो जे बरकनि जुवा मुंबाय खातुं मुंबाय बरनि लांमा थिनां जासावै देश हामग्राय होननाय अ हाचाल नासिक मुंतैनाय जों तिनि All Tripura Kogrok Media Forum kaisa oro Khowai ni ampurawo faisok paikya oro Chwrai bosarok je borok ni nokko buma bufa kerikha borno oro toni jago borni bagui oro जों borni bagui chamung kisa tubnani wansukpano oro protocol ni bagui tubi manliya phiaba borno rongsirnani bagui nai khata kolom tai sati no khobuinai thungjaknai manirok yakfar phai mankha o yakfar phai manmani uklo bo kotor yak tongo chini kha ganang engineer borom ganang jugol de bormasar TTA disini botabuk chief engineer tai borom ganang Noraj de bormasar boba hani engineer no borokni bakhaw bo bakha tongphano Chubachu yakfarani musungo aba hike borok tuno chuba hoka tai bo tongo hayong mart TTA disio puila bono mol katal khulukmani borok ni Chubachu bai जों medium जेहेतु medium ni samung khlayo borok ni Chubachu baino जों oro ahike ya refaika tangni refai hinba borok bohaino norok de chubanan muso chubudi kake जों saika obono जों nayo Chwrai rok ni thinang kahamung thung Chwrai kaham thinang angkhaise chini thinang bo kahamung nai abugi o Chwrai rok ni bisingo teibo rungmung phaitung simung phaitung wansung phaitung जों media angmani yagolobo sungsar naithok desh naithok salamnani wansubino samung tang tongmaba tini omahai salo borokni thinang no chini desh ni thinang no wansugino tabuk je o desh ni thinang samnai rok no tebo kaham samnani jaga no naitugui oro jaga suba soma eba paikya ake kha khlayo obahai ke जों kisamisa phai suba mani simingla thinang o tebo jaga o thangnai obahai hinyo media from pogro tai tini tei press freedom salo chini media rok norok nukhana uram no bojak tok jagui phano जों wati panti phano haike phajai to wati panti phano haike phajai tonglai jao norok jotno support tongdi puitu chadi media kaisa slai mungni kaisa jaria ngi mano desh na pano slainya ni baginai media ni phansara ngi manya ko obono sini banyang thung lukorok tini ti sala obono sanamo songo media sara tabsuk jortui dunia ochol obo hai hini saimani tongtudaibo gobang ma जों satok jago seplai jago amo hai rokno bahaino wansuk banyang thung nokjak sijak
tai hapangti tongnai lukuro piaba o jorao je ngi tongo oborokno hamya sayang marno katri kaham ke plangnani sal o ban chunang thung hai hini tini sing kok kesarmong tini tui world press freedom ngoni salo chini all tripura Kwrwi media forum ni joto o jamaro Khaikha sing tini obno kari bahinyo tebo koglam pandarok tongo buskango ke tini obsur kok sasiwana jotono hambai rang thong hamia ekdom Kwrwi kebu Kwrwi abhai chere Rokno orphanage home honobo obo tubui toni family thai tini norok saimano 3rd May obo ongkha world press day tini ongkha koktoma thumnai rokni sal press day hinjago o press day ni salo oro phaisok paijak all Tripura Borok media forum tini special day o borok special borok rok bai nok hu Kwrwi buma bufa Kwrwi jaiti gusti Kwrwi tongnani thai Kwrwi chanani mungsa Kwrwi tipra sarokno oro toni faman jagao borok tini kwbangma kha ganang lukorokni Chubachu bai borok oro tini khata kolom tei sati rok yapar phailekha oroni orphans tongnai o humo tongnai chere Rokno chung borok bai kok salaikya borok oroni chere rok bai kok salaikya jotono talented khlai tisaka oroni o CWC ni nai koli tongnai ta chini ta khuksong chonor sabui masai phunuk laika oroni chere rok aboni sepen kok tama kaham ke borok jotono porinani musu jago tebo sakangai thangnani musu jago gechini phasingtui sengtini special day all Tripura Borok media forum ni Adong rokni loge angbo haino ma phaikya angbo tini chini oroni chere Rokno jotono no wati phai tongo bahni jono kaisa sati ri phaikya as a part of social contribution social services hisabe ekeke koktoma thumnai rokni sal tini koktoma thumnai rok ongkha Bishwakarma hai karigor ang tasing bo saka ano judi kebo tabok sengkha ke nang executive member ngmani nang executive member da hamjak nang reporter media da hamjak nge ang tabo phano media hamjak kho ang tabo phano media wa thangnani muchung ko media angkha obhai kaisa freedom toksa nokha saka o birma hai o toksa nokha saka o birui kok sawi je boni khorang tongmasu pungmani khanata to khorang pungma hai media rok no bahini freedom riwui kok sari khahanke media rok dofani kham hamia jotono Kwrwi saka hanke dofani hamia rok no sokmoli mano hamia samung tongnai rok no kaham lama tubui phai mano dofano sechari thaniwo yakchugo dofana mothangri thaniwo yakchugo abon bagino kongni kaisa yakong ongkha media koktoma thumnai rok koktoma rok o koktoma rok tabo uram choprop jagui tongo bu jago saprak jago bokrok phatio baksa ke langma are tongo aboni bagino hayungni joto lukurok no tini hai special salo sing chini all Tripura Borok media forum rok tini oro phai orphanage humo phai borok chubamani abo kaisa message o borokni loge chung tongo dofani chugiano loge chung tongo dofao kubuiwan songnai rong loge chung tongo an bagi ang tini kabangma despite of many schedule tongo ani tini 3rd May tofano media jehetu ani profession tongmani 20 years ani media profession angobo pogui maya pogui thangnani bo kogya obono pubu pogya awni bagi ang first priority ruwi o media rong loge all Tripura Borok media forum rong loge ma phaikya borok no ba hambai borok chungno oro chungno ano bahine invite khaitui phaima bagi oro ampurani orphanage eke jotono no khaka hamia pharo tini press dewo jotono media rok no respect renangthon media rok bo niropekho bhumika nawui independently stout khai baskang khakla phelei je sanamo chungmani dofa hoda desh ke rajya hamthani bagi samung tangthon samung kaham tangthon tai borok no sikri sokro kuno bada phano borok no kasoita manthon o kokno sanai jotono hambai।